Tini 30 tarik salmarini salo belai kheno tongphla laijak Bisramganj ADC area no Nogor Panchayat khlaina naimano twinai. Sipaijala Hangkor DM ni thani miya 29 tarik salmario memorandum yapharmani yagulo tini 30 December ni salo Sipaijala Hangkorni DM ringwi meeting khlaijakha tei koktwmani bisingtwi saimankha Bisramganj ADC area no Nogor Panchayat khlaina rwglak. Naitongdi chaya kwrwi chini mangpili no. सिपाहीजला डिस्ट्रिक्ट में तीन urban local body हैं एग्जिस्टिंग, मेलाघर, सोनामुरा और बिशालगढ़ म्युनिसिपल काउंसिल। इसके साथ साथ में हम लोगों ने इस वर्ष एक new urban local body propose किया था, विश्रामगंज नगर पंचायत, जो कि चारीलाम आरडी ब्लॉक का हिस्सा हुआ करता था। इसमें तीन जीपीस, ग्राम पंचायत एरियाज जो हैं, विश्रामगंज ग्राम पंचायत, जेश्री माई और बरजला जीपी, इन तीनों को मिलाकर हम लोग प्रपोज किए थे विश्रामगंज नगर पंचायत। और जो प्रोसीजर होता है, उसके आधार पर गवर्नमेंट की तरफ से विश्रामगंज नगर पंचायत को नोटिफाई कर दिया गया है। और उसके बाद जो urban local body का जो डिलिमिटेशन हुआ है, उसका भी हम लोगों ने ऑर्डर दिया है। और आज हम लोगों ने इससे रिलेटेड बहुत सारे हम लोगों को claims and objections मिले थे। तो to have a very open communication and transparency between all the stakeholders, we had called a meeting with all the interested parties in our office. Broadly देखा जाए तो हम लोगों को ज्यूरिसडिक्शन को लेके बहुत सारे रिप्रेजेंटेशन मिले थे, तो इसमें हम लोगों को around five representations from different societies मिले थे। तो उसको लेकर हम लोगों ने एक डिटेल्ड प्रेजेंटेशन किया है और उसमें हम लोगों ने क्लैरिफाई किया है कि जो भी एरिया हम लोगों ने विश्रामगंज नगर पंचायत में लिया है, they are the existing gram panchayat areas of Barjala GP, Cheshrimai GP and Vishramganj GP. और ये तीनों जीपी ऐसे हैं जिनका खुद का अपना एलजीटी कोड है और पिछले वर्ष अगस्त 2024 में पंचायत इलेक्शंस भी इन एरियाज़ में हुए थे। तो ये चीज़ें बहुत ही क्लियर टर्म्स में हम लोगों ने सभी स्टेक होल्डर्स को एक्सप्लेन किया है कि none area of the ADC has been included in the Vishramganj Nagar Panchayat, and that is not possible also as per the rules. तो जो भी एग्जिस्टिंग एरियाज थे, बरजला GP, Cheshrimai GP and Vishramganj GP, at the cost of repetition I am saying, the areas which had conducted the elections last August 2024, panchayat elections जिसमें कंडक्ट हुआ था और जहाँ पे 37 पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स आज के दिन में भी हैं, उन्हीं एरियाज़ को हम लोगों ने इंक्लूड करके विश्रामगंज नगर पंचायत बनाया है और उसी विश्रामगंज नगर पंचायत को हम लोगों ने 11 वार्ड्स में उसको डिलिमिटेशन किया है। और हम लोगों ने बात किया, काफ़ी सारे वहाँ से क्लैरिफिकेशंस आए थे, उसको लेकर हम लोगों ने जितने भी कन्फ्यूजन थे, सभी को हम लोगों ने कन्वर्सेशन के माध्यम से, डायलॉग के माध्यम से हमने इसको रिजॉल्व किया है और इसी आधार पर हम लोगों ने डिलिमिटेशन किया है। और ये भी डिसीजन लिया गया है कि just to have a clear cut demarcation between the ADC areas and the GP areas, we will be having a visit subsequently. And that is not related to the delimitation, क्योंकि delimitation में हमने clearly mention किया है कि वही areas जो कि आज के दिन में ग्राम पंचायत एरिया हैं, जो कि ग्राम पंचायत इलेक्शंस के माध्यम से जहाँ पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स को लिया गया था, उन्हीं को हम लोगों ने विश्रामगंज नगर पंचायत में लिया गया है। And that was the long pending demand of the people. और ये ज़रूरत भी इसलिए था क्योंकि urban local body में आने के कारण जो है बहुत सारे सर्विसेज जो हम लोगों को, जैसे आपने देखा होगा अगरतला म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में जिस प्रकार से solid waste management की सर्विसेज होती हैं वहाँ पर और मेलाघर में जिस प्रकार से आप लोगों ने देखा है, तो urbanization is the way, only way forward. किसी भी इलाके को आप अर्बन से रूरल नहीं देखते हैं। We always see a rural area being transformed into an urban area because urbanization is the only way forward. That is the way to create employment opportunities and to build infrastructure and to provide services to the people. So that is one step. We are getting closer to having more urbanized centers in our district. Jotono no hambai rwo, norok news coverage khaimani bagwi nai. Chwng miya DM office o deputation rwmani pore tabuk chwng tini borok chwngno ringkha DM, chwngno ringwi nai bo bai meeting achukha, conference achukha. Aboni yagulo DM kaham khe bujikha, mo area golmal tongo, ADC jaga onekta thangwi tongkha, chwng miya bo bono deputation memorandum rwkha. Hingkhe abono tini chwng bo bai kaham khe kok salainai, bono bujukha, bo abono gosinakha. Aboni pore bini team no tabuk spot verification, joint verification khainani bagwi nai. Tini o borok bebak phai tabuk spot verification choli tongo. Borok tak sikar ma khaikha, bo bai area thangwi tongkha. A area rok borok ta gosima tongbaikha. Chwng borokno phunukha, mo chini area, omo chini jaga, borok tabuk abono demarcation teisa borok abono amend khlainai hinwi gosima tongo. Chwng charta spot verification tabuk khlai phaikha, teibo wngnai. tabuk o jaga o choli tongo, Jurpukur je area, obono chwng tabuk spot verification khai tongo. Spot verification na borok thani simi. Record twi ko tabuk tongo. Tomono borok DM. Wngya borok to swngma swngnai, swngma phunuk pinai. Jebabe si tabuk spot verification khai phikha, bo abo swngma phunuk pinai. Aboni pore se chwng gosinai bile. Norokni saka yang twi yang twi norokno kaham bujokha ta phai juda nuk phaikha. Aro wngya chwng kun dino mani manya mo. Kuno dino mani manya. Borok jodi no mono gosiya hwnkhe mo burning issue. Belai situation gorom choli tongo. Chini hano chwng kisa phano 1 inch phano thana rwglak. Chwng mono kuni dino wngna rwglak. Borok swngya wngwi nai borokni onusar borok khaima bagwi no tak mono clearance borok rimaliya ble. A je demarcation khainai rok tabuk logi phaijak tongmanya ble. Map twi phai tongmanya ble. Borok abono phunuk maliya ble. Chwngo phunuk maliya ble, miliya ble. Borok tabuk gosima tongkhana ble. Abono tanwi haikhe ma khaina, haikhe ma khaina, gosima tongle borok tabuk copy amend khai tongle bong yago twijak. Najakmani. Mo saimani ko 23 tarikh o borokni je propose kagoj notification kari rwkha, chwng aphuru saimankha. 2015 no. Aphuru to nogor panchayat wngnai hinwi morok wngya. Tabuk se borok earmark khlai ble, aswk theke aswk, o nok theke o nok, o nok theke o nok. Bong a nok bai rwma bai to area wngya ble. Proper chwngo map o ma phunuknai ble, biyang twi thangkha mo. Abo to clear wngwi tongkha. Oboni tabuk policy obono. Mo to ami sasinai. Chini tini bo ha thango, khana bo ha thango, haken paini kha. Abo phano wngwi mano borokni. Kintu chwng to thangya, manwi manya mono. Chwng mono borok jodi no chini objection no borok gosiya hwnkhe, chwng oino rokom bai chwng thanani chini baidho wngnai. Bebak no chini ekdom ya, mentally. Borokni map bai chini map to pura totally different. Borok hai chini a jaga je Borkubari khobjagwi tongmani, amno borok nogor panchayat hospital tila danai tongkha. Yang TSR camp tongo, ayang TGB Gramin Bank, ayang Dosok project khuna twi, ku yang twi changma, a kwchar twi se chini Amtoli bai Borkubari ward number 1, pura saka twi bari biyang ayang Jurpukur ba thangma kha ba. Hadi ba, abo wngwi se maya. Hwnkhe DM thani tini kok salaikha, chwng je on the spot, tini ni bisingo spot guri nainai, chwng tabuk guri guri naibo tongo, spot o guri nai tongo. Je jaga, tamni hwnkhe jaga, je jaga borok demarcation khaimani omo bebak dispute. Aboni bagwi chwng teisa borok DM song no date riphinai hinwi sao, aphuru chwng join khe teisa guri naiphinai. Tini nailaima khe mo tamo? Tini nailaimani khe mo tabuk jaga guri nai tongo, bo jaga jaga chini ADC village o khobjagwi tong. Omo bebak chini mang se. Hwnkhe abo borok no naharna naithok borok proposal o bo khe naharwi tongkha ta proposal o. Hwnkhe chini mang se joto rok. Hwnkhe bo haino propose khaima bai tongya le chini consent sara. Chwng muchungno nangano je jagano chwng rohornai hinwi. ADC elaka no twrwk twrwk khe omo hai khe khochorjak generation tabuk chwrai rok. Generation ma basanai, teibo ma basanai, chini oro simiya. Kubun jaga jara naharjak borok basadi. Chwng simi basama bengalak, puro sara Tripura bukung bara bungthai bara rok ma basanai hai se. Omo ang simi tini himlaikha, chwng himlaikha, omo bai ma naragwi manglak. Haikhe kosok wngnai, chini bwskango phainai next future generation borok bagwi onek sal hamya ba din kosomo hai nuknai. Chwng kwrak khe ma basanai ya.